kupio sam mu harmoniku i ja sam ga učio da svira i posle dao sam mu parče leba, sad ide sa društvom, sa sinovima da svira, da zaradi, da imaju, da pušu, da piju, da jedu i eto to. Zahvaljujući njemu, nijedno od unučića nikada nije bilo gladno. Svi su mu jednako dragi, iako imena ne može da im upamti. Ajoj, ne mogu. Ne znam koliko imena da ih brojim. Ne bi ni poznao kad bi se skupljali svi ovdje u dvorište. Jel znate vi imena sve vaše dece? Jo ne znam, kažem ti ko ćerci. Dolazim do nekoliko, me razumiješ, to 13, 14. A možete da nam nabrojite, evo, neka imena, znate? Pa eto, sad ću da brojim, nema nikakvih problema. Saša, Srđan, Slađan, Slađana, Suzana, Silvana, Nada, Sandra, Slobodan, Milan, Momir, Martina, dalje ne znam. Dalje nema. Ne znam, mislim, poznajem me u decu, kako da ne poznajem, ali ne znam da... Ne znam imena. Ne znam imena deci, razumiješ. Za unučiće i ne smemo da pitamo jer ih ima 35.